Scusa, non parlo l'italiano abbastanza per parlare tutto, parlo in francese, però c'è una traduttrice che traduce. Je suis anthropologue Sono antropologa et je m'occupe depuis 40 ans de la gestion constructive des conflits. e mi occupo da più di 40 anni della gestione costruttiva dei conflitti. Je sais que ça peut paraître contradictoire, Può essere contraddittorio, constructif et conflit, costruttivo e conflitto, mais c'est tout à fait réaliste. ma è veramente realista. Mais pour arriver à le faire, il faut changer certaines choses dans nos comportements. Ma per arrivare a fare ciò bisogna cambiare dei nostri comportamenti Et pour commencer, dans nos façons de penser. e soprattutto cambiare il nostro modo di pensare. Donc nous devrons désapprendre de juger les autres. On devra apprendre à penser d'une autre façon. Bisogna disimparare a giudicare gli altri e apprendere a un nuovo modo di pensare. Très bien, parfait. Parce que très souvent, quand d'autres personnes sont différentes, Perché spesso quando le persone sono differenti, nous les jugeons. noi le giudichiamo Et ça, c'est le début de la violence. e questo è l'inizio della violenza. À partir de là, les autres, en général, nous jugent nous. E da quel momento gli altri giudicano noi Et on est parti de cette façon dans une escalade. e da quel momento si parte in una Escalation. escalation De violence. di violenza. C'est là que la violence commence. È proprio in quel momento che inizia la violenza. Elle commence avec des communications non verbales. Comincia con una comunicazione non verbale. Ça veut dire que non verbalement, poussons les autres vers le bas, nous les dénigrons. Cerchiamo di mettere gli altri al di sotto, cerchiamo di denigrarli Et souvent, nous ne nous en rendons pas compte. e non ce ne rendiamo conto. Ce n'est pas que nous sommes méchants. Non è che noi siamo cattivi. Très souvent, nous avons de très bonnes intentions. Certe volte abbiamo anche delle buone intenzioni, Mais nous faisons du mal aux autres quand même. però facciamo comunque del male agli altri. Et les autres, c'est la même chose. E per gli altri sarà la stessa cosa. Donc il y a plein de bonnes intentions et pourtant plein de souffrances. E quindi ci sarà sicuramente della buona intenzione, ma alla fine della sofferenza. Ça commence quand on est enfant et jeune. Si comincia quando si è piccoli e poi giovani. Et puis ensuite dans les couples, si vous saviez combien de couples font ce genre de choses l'un vis-à-vis de l'autre. E poi si arriva in coppia e ci sono moltissime coppie che si fanno della violenza. Et vous voyez le résultat, plein de disputes et plein de divorces. E così si possono vedere i risultati, ci sono tante dispute, tanti litigi e tanti divorzi. Je travaille aussi au niveau interethnique. Lavoro anche a livello etnico, Donc ça veut dire des groupes ethniques, culturels différents, vuol dire dei gruppi etnici culturalmente diversi, qui se haïssent de la haine, che si odiano, voient l'autre comme un ennemi. che vedono l'altro come un nemico. Eh bien, c'est le même mécanisme que ce qui se passe entre nous personnellement. È lo stesso meccanismo che succede tra di noi. Donc ça veut dire que si nous travaillons à ces choses au niveau personnel, Vuol dire che se noi lavoriamo a livello personale, nous travaillons à ce qu'il y ait moins de guerres, noi lavoriamo perché ci siano meno guerre, moins de conflits sociaux meno conflitti sociali et donc moins de souffrances. e quindi meno sofferenza. Peut-être qu'une prochaine fois, je peux travailler avec vous Può essere che la prossima volta potrò lavorare con voi pour voir plus concrètement ce que nous devons faire. per vedere più concretamente che cosa si può fare. Mais j'espère que ce message vous apporte déjà quelque chose. Ma spero che questo messaggio vi possa portare qualcosa.